estamos haciendo una jornada de participación ciudadana. La participación ciudadana es fundamental en la DUSI, primero en la fase inicial para desarrollar cuáles son las actividades que se iban a plantear aquí en San Juan del Puerto, y después pues en la fase final, primero pues para conocer en primera persona lo que son las actividades o en este caso las actuaciones que se han hecho aquí en la zona anexa a la ría de San Juan, y también pues para hacerlo partícipe pues de lo que se está construyendo aquí en esta zona tan bonita de San Juan, con esta entrega también de macetas que vamos a hacer a continuación. Decir que ha sido un esfuerzo tremendo por muchas personas, especialmente los técnicos, trabajadores municipales y las empresas constructoras, y yo quiero agradecer, bueno, pues que al final el resultado yo creo que va a ser un resultado satisfactorio para todas las partes, y agradecer, pues como digo, que la población en primer lugar haya participado en esa toma de decisiones para ver en qué se iba a invertir esos fondos europeos, y en segundo lugar pues estar aquí presente en este acto, pues como digo, para dar a conocer a todos los ciudadanos. Ellos van a ser también motor de difusión, dar a conocer pues cómo Europa, cómo la Diputación de Huelva y cómo el Ayuntamiento de San Juan invierte en mejorar las instalaciones y sobre todo lo que es la vida de los sanjuaneros y las sanjuaneras. Para poner en valor, yo diría que desde el Ayuntamiento de San Juan, una de las actuaciones bueno, pues que más nos ilusiona, que más empeño le hemos puesto y que sin duda bueno, va a servir para que San Juan empiece a ser un pueblo ejemplo en el estilo de esos pueblos, modelos de vida, estilo saludable que conlleva, bueno, pues hoy día una apuesta que es global. Nosotros vivimos en un mundo global y gracias a estos fondos europeos nosotros estamos intentando llevar un modelo de ciudad que se adapte a estilos de vida más saludables y que sin duda la naturaleza forme parte de nuestros entornos. Este es un proyecto maravilloso de fondos europeos que se consiguieron hace 4 años, y de todas las actuaciones que hemos ido informando, que se han ido acometiendo, esta es la que más relación tiene con los objetivos que se planteaban en el EDUSI, que se planteaban por parte de Europa, que vamos a seguir intentando concurrir a ellos para culminar nuevas acciones y que para nosotros es fundamental. San Juan del Puerto tiene muchas potencialidades. Es un pueblo que está situado estratégicamente dentro de la provincia de Huelva, pero es un pueblo que los vecinos y vecinas saben que ha estado castigado durante mucho tiempo por la contaminación. Y desde hace mucho tiempo para acá, este ayuntamiento viene haciendo esfuerzos importantísimos e intentar recuperar todo su patrimonio natural. Lo hemos hecho con la recuperación poco a poco de nuestro río Tinto, y hoy lo estamos haciendo en un entorno que es fundamental. Nosotros tenemos aquí, afortunadamente, un recinto o un gran espacio verde que poco a poco, gracias a estos recursos extraordinarios, lo vamos a ir convirtiendo, como hemos anunciado, en un verdadero pulmón verde. San Juan necesitaba un parque, necesitaba naturaleza, y este es un proyecto que prácticamente, bueno, pues se derrama de Europa, afortunadamente promovido por el Ayuntamiento y con el apoyo indispensable de la Diputación de Huelva, a quien le quiero agradecer cómo se han ejecutado los fondos. En el caso de San Juan, además, sabe el diputado provincial que estamos verdaderamente satisfechos porque hemos hecho un gran esfuerzo, él lo ha dicho, técnico y también con una gran voluntad política por intentar emplear todos los recursos y que no devolvamos nada del dinero. De hecho, a la acción de esta plantación de casi 800 árboles le va a acompañar también otras actuaciones complementarias como un nuevo parque, también la dotación de mobiliario urbano, que poco a poco va a hacer que toda esta zona vaya revitalizándose y se convierta de un espacio urbano a un espacio verde, donde aquí, pues evidentemente complementando con la otra actuación, la senda peatonal y cicloturista, estamos introduciendo a nuestros vecinos en un estilo de vida saludable, que puedan pasear, que puedan sentarse, que puedan pararse en un lugar de sombra, que puedan ejercer una convivencia en un entorno agradable. Y vamos a seguir, porque aquí tenemos evidentemente muchos metros cuadrados para continuar con las actuaciones. Pero estas son de las actuaciones, yo creo que más potentes y más bonitas que en estos días se están disfrutando. Estamos hablando de que estos casi 800 árboles en distintas especies que conservan además, son especies autóctonas, ¿no?, de nuestra tierra, ¿no?, de Andalucía. Van a transformar la configuración del entorno, como ya lo estamos viendo, con los alcornoques, los olivos, los pinos, las plataneras, las palmeras. Es decir, vamos a terminar teniendo una entrada a San Juan bonita que va a terminar conectando nuestro núcleo urbano con nuestros ríos. De eso van los fondos europeos. Así que
Yo estoy muy agradecida, le doy las gracias también al diputado provincial por estar aquí en esta acción divulgativa hacia Europa. Creo que ha sido un acierto que en esta promoción de publicidad de este bosque urbano se repartan también unas plantitas por parte de la Diputación a todos los vecinos, un ejemplo de que sembrar una planta es sembrar vida y es sembrar evidentemente la esperanza en un futuro mucho más verde para nuestros pueblos. Y San Juan del Puerto ya está ahí, es un pueblo verde y es un pueblo que apuesta por este tipo de actuaciones, así que muchísimas gracias a todos por estar aquí.